Muy bien, muy buen día. Bienvenidos a este nuevo video. El día de hoy nos fuimos a Santiago, Nuevo León. Tuvimos un paseo en canoa, hicimos varias actividades. La pasamos muy bien, muy a gusto la verdad. Y para agarrar energía, primeramente la comida. Pura arrachera con pollito asado. Ya soy un señor, me emociona comprar pollo asado los domingos. Y miren qué delicioso se lo está comiendo aquí mi novia. Lo primero que vimos fue la actividad del kayak en las canoas, que no sé cómo se le llame, pero bueno, eso. Lo primero es que te hacen aquí firmar unos papelitos muy sencillos, únicamente pues que no se hacen responsables si te mueres o cosas así, pero bueno. También te ofrecen estos muy útiles protectores contra agua para los teléfonos que quedan así colgaditos. Perfecto. Y pues vamos para allá. Aquí te dan muy buenas instrucciones y con eso estuve un poco más relajado. Te lo explican de una muy buena forma, lo cual se agradece porque se me quitó mi miedo. También hay algunas que son para 2 personas, pero nos dijeron que es más difícil manejarla, es más difícil ponerse de acuerdo cuando no saben mucho las 2 personas que están. Entonces, si es tu primera vez, te recomiendan más que sea de una persona. Ahí vas, ahí vas. A ver, voltea. Y aquí ya nos sentíamos todos unos expertos. Aquí mi novia iba rapidísimo. Fue algo que yo nunca había hecho y siento que lo disfrutamos muchísimo, aunque únicamente rentamos lo que fue 1 hora, pero a los 40 minutos ya estábamos cansadísimos. Fue algo que me gustaría hacer muchísimas veces más. Esperemos que así sea y grabando más y mejores videos. Claro que sí. Mira, cosita empezó a llover. Dame la experiencia. Miren. Yo también. Terminando nos fuimos a caminar en el malecón y a conocer el centro de Santiago, Nuevo León. Acompáñenos. Tengo la cola mojada. Mira uno, bebé. Ay, qué bonito. Colegio Renacimiento. Juguito así. ¿Qué tal? 10 de 10. 11 de 10. Muchísimas gracias
Muchísimas gracias en verdad por ver este video, por dejar su comentario si llegaron hasta aquí. Lo valoramos muchísimo, muchísimo, muchísimo. Y así es como nos damos cuenta que sí llegaron hasta por acá. Saludos, Coco Mendoza, que siempre está presente en estos videos. Espero ver tu comentario y que digas, sí llegué a la parte donde me mencionaste. La verdad, cada vez me está gustando más hacer este tipo de videos, y qué mejor que con la compañía de mi novia, de mi prometida. Espero que les haya gustado y esperamos poder seguir haciendo muchos más y mejores videos para todos ustedes. Creo que ya lo había dicho esto en este video, pero no importa, lo repetimos. Ese video nomás me costó 5 pesos. Increíble. Y nos vemos en el próximo video. Muchas gracias, amigos. Se los voy a decir siempre de corazón. Si es 1 o 1 millón de personas, muchísimas gracias siempre. Y los dejo con esta hermosa vista de Santiago, Nuevo León.